Saluton kaj bonvenon al nia nova epizodo. Mi ĵus finis mian kungfuan ĉiutagan praktikon kaj ĉi-foje en la Orienta Parko, ĉar la vetero tion permesas, kaj do pro tio mi estas tre kontenta kaj feliĉa samtempe. Do, restu kun ni, kunmeditu kun ni. Dankon. Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Ĉi-vespere mi volas legi kaj mediti kun vi sur eltiro el la kvina parolado en Barcelono, malferme de la Universala Kongreso, tiama unu el la plej malfacilaj Universalaj Kongresoj de la Zamenhofa tempo. Mi legos eltiron el paĝo 390. Karaj samideanoj kaj amikoj, ĉiufoje, kiam komenciĝas nova interkongresa jaro, ĉiu esperantisto, kiu antaŭvidas por si iom da libera tempo kaj povas ŝpari iom da mono, komencas prepariĝadi al la estonta kongreso esperantista, al la plej proksima granda komuna festo de la popolo esperantista. Amikoj, kiujn ligas la sama ideo, la samaj aspiroj kaj esperoj, kortuŝite diris al si reciproke: "Ĝis la revido!" Kaj kun ĝojo ili atendas tiun revidon. Karaj ĉiuj, mi volas komenci mian komenton per anekdoto. Nia unua Universala Kongreso estis la numero 100 en Lillo, ĉar mi volis viziti la faman teatron en Bulonjo. Kaj kiam mi klarigis al nekonataj esperantistoj kongresanoj, ke tiu Universala Kongreso estis mia unua, malgraŭ la fakto, ke mi parolis Esperanton dum pli-malpli 20 jaroj tiam, do kelkaj simple ne volis kredi min. Aliaj sentis sin ofenditaj, ĉar tute ne eblas regi Esperanton bone sen partopreni Universalan Kongreson, kaj estas aliaj strangaj reagoj. Do tio pensigis min pri la profunda signifo, ke la Universala Kongreso havas sur la koroj de multaj Esperanto-parolantoj ankoraŭ en la 21a jarcento. Mi volas publike konfesi, ke mi ne sentis tiun aspiron al pretiĝo antaŭ pilgrimi al la kongreso. Mi ne sentas min parto de aparta popolo esperantista. Kaj ja mi esperas vidi persone, realmonde konatojn en Esperantujo. Jes, sed ne tro gravas al mi en kiu kunteksto, efektive. Sed eble mi estas sufiĉe stranga kaj nekutima tiurilate. Do, mi volas instigi nin kunmediti pri la aktualeco aŭ ne de ĉi tiu sento pri la granda komuna festo, kiu estas la Universala Kongreso, almenaŭ laŭ la pritakso de multaj. Dankon pro via atento, ĝis morgaŭ kaj kiel ĉiam, antaŭen senfine.